rest of this beat. Alright guys, þetta eru nice guys, Bjartmar, Trist og Tauti. Við erum hér komnir út og við höfum beefed a bone to pick með Amma. Skildir út undan í lænu nema Tauti, hann er samt nokkur liði. Hér og eftir verður dritað yfir þessa lúsera, aumingja, ógeðsmenni. Fuckið ykkur. Take it away, hip. Fuck, Amma. Já. Ey, já. Já, fuck you amma, þetta er hip, fuck you amma. Ég ætla að drepa þig Tóli. Ég ætla að drepa þig Magnús. Ég ætla að drepa þig Enok. Ég ætla að drepa þig Þórir og Hákon. Ég ætla að drepa þig Trausti. Ég ætla að drepa þig Eskil. Ég ætla að drepa þig Kíran. Ég ætla að drepa þig Jósef, hann er fucking rauðhærður. Tóli er eindar líka rauðhærður. En allir þessi strákar vilja ekki hafa Traust og Bjartmar á lagi. Fuck you guys, fucking fuck shit. Stoppa tíman, horfa fucking úr í mið. Svo er ekki síman, þú veit hvernig ger shit. Karl Fríman, hann að fara make it big. Hann nýtir tíman, hann fer að skipulegja sig. Já, amma fara að deyja. Já, því er ekki hægt að breyta. Svo leiðu mér að fucking segja. Klána amma, þetta shit er það sem maður geri. Með þá á bakinu, gæli takinu. Leð hann á bandi eins og hún sé fucking meiri. Ég er að starta þessu, þú ert með karna glus. Amma, þú ert að fara að deyja, já. Ég ætla að drepa þig meira, já. Þú ert